¿Quién diría que un pequeño perro puede ser tan famoso y antiguo? Los Shiba Inu han vivido junto a los humanos en Japón por más de 3.000 años, originalmente entrenados para la caza de aves y pequeños animales, con un pelaje doble que los hace resistentes al frío. Su astucia y agilidad los hicieron indispensables, y con el tiempo, sus expresiones únicas los convirtieron en estrellas de memes y videos virales. Sin embargo, detrás de toda su ternura, existen años de historia y adaptación. Si quieres conocer la historia de los perros, cómo pasaron de ser lobos a ser nuestros mejores amigos, haz clic en nuestro video.